Isombulukile inamba ke ngoku iDA iza kuxoxelwa iinkundla zamatyala ngelizama ukuthintela lo chatha we-18.65% kumbane othe wanikwa u-Eskom ngabakwa-NERSA. Esi sigqibo se-NERSA sibangele isankxo kweli lizwe. Abaninzi kwezoshishino nabantu ngokubanzi abaxhomekeke ku-Eskom uba bafumane umbane beza kuluva nokulwamvila. Inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen uthi lixesha lobana kungenwe esitalatweni ngoku kulungiswe le ngxaki. The DA rejects this tariff increase by NERSA. We reject stage 6 load shedding, and we reject government's poor response, or rather their complete lack of response, to the biggest crisis our country has faced in the history of our democracy. We have therefore instructed our lawyers to apply to the High Court of South Africa for the interdict against the implementation of the increase, pending the following relief. uSteenhuisen umemelele kubemi boMzantsi Afrika ukubana mabaphakamise ingalo ngoku babajoyine xa bezabe beqhankqalaza phambi kweofisi ze-ANC kwiveki ezayo ngelikhalazela uqhawuqhawuka kombane. Ndingu-Abongile Dumako, kwiindaba ze-SABC eRhawutini.